Tsawra ai nu wa mung jingsha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mi ga law. Dai ning 2017 ning, November praw 7 ya manap shiga ni hpe, ngai shi Sinpraw Esther hte rau, shayi manam chyit sam ai kawn hti shana sa wa na ga ai. Gasat gala shiga, KIA masat lahkawng jap ba, ginra katsa hkawng law maga kawn, shamu shamawt chyinglau lung wa ai, Myen hpyen n-gun marai 50 daram hpe, November praw 4 ya jahpawt, hkying 7 AM aten daram hta, KIA hpyen hpung ni, Jambu makau kaw hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat poi byin ai lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai. KIA masat lahkawng dap ba, ginra maga de Myen hpyen hpung ni ndai laman, grau nna bai shamu shamawt nga ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa hkrun lam hpe mung, grau jep joi wa ma ai re. November praw 4 ya shani, KIA masat kru dap dung ginra, Hpakan Tamma kawng kaw nga ai, Myen hpyen hpung ni hte Myen asuya baling ni pawng hpawm nhtawm, seng tawng kaw nna, gwi hka de sa wa ai lam, Lupwa kawng kaw, lai wa lai sa mung mare masha ni hpe, laja lana sawk jep ai lam galaw ai hpe, buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpakan kaw ga bum gyi ai majaw, masha si sum ai shiga. Hpakan Nemin kaba kumani kaw, November 5 ya shana daw, hkying 4 PM daram hta, ga bum gyi ru wa ai majaw, masha si sum mat ai lam chye lu ai. Ya dem masha moi mang lahkawng hpe shaw la lu sai re, ngam nga ai moi mang hpe matut manoi naw htu shaw nga ai lam, masha gade naw kaput ja hkrum ai hpe tup hkrak n chye lu shi ai lam, myu sha byen u shana wa ai. Nemin kaba kumani gaw, gade mu makau, sut awng mare baw kaw nga ai rai nna, lai wa sai ten hta, Hpakan lungseng kumani ni kaw nna, sumbum da ai mesa ga bum gyi ru wa ai majaw, masha law law asak si sum lai wa sai re hpe chye lu ai. TNLA hte matut mahkai ai ngu, Myen hpyen dap kawn, mung masha ni hpe rim ahkyak la ai lam galaw ai shiga. Lahta Sam mung Namhkam ginwang kata na mare masha ni hpe TNLA hte matut mahkai ai lam galaw ai nga nna, Myen hpyen dap kawn, nta ni hkan shang jep ai lam ni galaw nga ai hpe, ginra masha ni hte rapdaw salang ni tsun ai. Namhkam ginwang gaw ya na zawn galaw nga ai gaw, Myen hpyen dap dapnu 88 ni du shang wa ai kaw na re, shata mali daram rai wa sai nga nna, Ta-ang htunghking hte laili laika ningbaw, salang myin jaw shiga dap ni hpe tsun ai. Dai ginra na mung masha ni hpe rim jep ai lam hte seng nna, hpung matut wa ai lam ni nga ai rai tim, Myen hpyen dap hte TNLA lahkawng maga de, gara hku tang madun na, mahkrun n chye ai majaw, karum lu ai lam n nga shi ai nga nna, munghpawm rapdaw salang U Htun Jaw tsun ai. Ringzing da ai masha nkau hpe bai dat ya ai lam nga ai rai tim, nkau mi hpe gaw, Namhkam ginwang kaw na Myen hpyen dap, dapnu 88 kaw zing da nna, nkau hpe gaw, Lashu de sa jep nna htawng dam jahkrat ai lam ni mung galaw nga ai hpe, dai ginra na mung shawa ni tsun wa ai. TNLA ni kawn, hpyen n-gun jat lahkawn ai lam hta, Palawng amyu sha nta shagu na, asak 18 ning hpring sai, la kasha marai lahkawng nga ai rai yang, marai langai hpyen magam gun ra na lawng lam nga ai rai nna, hkamja lam n nga ai ni hpe gaw, hkyem sa lu ai lam nga ai re. TNLA hte matut mahkai nga ai ni hpe, rim ahkyak la nga ai lam ni a majaw, dai ginra na mung masha ni yak hkak nga ai majaw, Miwa gumsan mungdan de hprawng koi yen ra ai lam ni nga ai hpe mu chye lu ai. Lawt wa ai ma hpyen la hpe, Myen hpyen dap kawn bai hkan rim la ai shiga. Myen hpyen dap kawn lahkawn woi mat ai ma hpyen la Mawng Nyu Mawng Gu gaw, Myen hpyen dap kawn na hprawng lawt wa ai hpe, Myen hpyen dap kawn na nta di bai rim la mat ai lam chye lu ai. Mawng Nyu Mawng Gu gaw 2009 shaning hta, Tasi Wanleng daru kaw rim hkrum ai rai nna, dai ten shi a asak gaw 16 ning sha re, 2013 shaning hta, mungkan bungli masha ahkaw ahkang de seng ai hpung, ILO hte Myen hpyen dap bawng ban ai lam galaw nga ai aten, rim la mat ai re. Mawng Nyu Mawng Gu a lam hte seng nna, bawng ban ai lam galaw nga ai aten, n rim la na matu myit hkrum tam sat su da ai hte, Myen hpyen dap kawn, jahkrit shama ai lam galaw wa ai rai yang, upade hte maren ahkyak la na ngu tsun da ai rai tim, Myen hpyen dap kawn sadi run nna rim la mat ai re nga nna, ILO tsun ai hpe chye lu ai. Myen mung gaw, asak n ram shi ai ma law law, hpyen lahkawn hkrum nga ai re. Asak kachyi ai ma ni hpyen dap kaw nna hprawng wa ai rai yang, htawng dam 3 ning kaw nna 7 ning du hkra hkrat mai ai lam tsun da ai. Hprawng lawt wa ai ma ni hpe hkap la ja ai kanu kawa ni hpe mung ahkyak la na nga nna tsun jahkrit da ai lam galaw ai hpe chye lu ai. Myen mung na asak n ram ai sha, lahkawn hkrum ai ma hpyen la ni hpe mungkan bungli masha ahkaw ahkang hpung ILO ni a karum ya ai majaw, law law lawt pru wa ai rai tim, ya na zawn jap hprawng hku nna bai rim la ai gaw, 2017 ning laman nampat langai lang re lam BBC shiga hta tang madun da ai. Texas mung daw na nawku jawng langai kaw, la langai sanat wa kap bun ai majaw, masha marai 26 si sum mat ai shiga. America mungdan, Texas mung daw na nawku jawng langai kaw, sanat kap manghkang byin ai majaw, masha marai 26 asak si sum mat ai hte, ndai mabyin gaw n chun shanang kasu kabrawng masha ni hte gindun ai lam nga n nga n chye lu shi ai lam, agency shiga hta tang madun da ai re. Shi sawk ni tang madun da ai hta, Numba praw 5 ya shani Texas mung daw Sutherland Spring mare kasha na nawku jawng kaw David Patrick Kelly ngu ai wa sanat wa gap dumre bun ai majaw, masha marai 26 si sum mat nna, marai 20 daram hkala hkrum mat ai re. Si sum mat ai masha ni gaw, asak 5 ning kaw na 27 ning lapran rai nhtawm, Patrick mung mawdaw kata si taw nga ai lam tang madun da ai. Texas mung daw shimlam ningbaw Freeman Martin kaw tsun ai hta, laknak lang masha wa gaw, shani 11 minit 20 daram hta, First Baptist nawku jawng kata shang wa nna nawku hpawng galaw nga ai masha ni hpe rifle sanat hte gap dumre bun ai hpang, mare masha langai sanat hte bai gap gasat wa ai re. Palik ni kaw dai laknak lang masha hpe hkan sawk rim ai rai tim, laknak lang masha wa gaw mawdaw kata si rawng nga ai hpe mu lu ai re. Dai laknak lang masha wa gaw shi hkrai shi gap si mat ai kun, mare masha ni hkap gap ai majaw si mat ai kun hkrak n chye lu shi ai lam tsun ai. Palik ni kaw tsun ai hta, nawku jawng kata masha marai 23 a moi mang hpe mu lu ai rai nna, nawku jawng shawng gaw marai lahkawng hpe mu lu ai re. Si rung du ai hpang, hkala hkrum ai masha marai langai mung si sum mat ai lam, Martin matut tsun da ai. Rakhine mung tsin-yam masha ni hpe sa du kawan na matu, Myen mung hpaji jaw salang Aung San Suu Kyi ramma ni hpe wungkat jaw ai shiga. Rakhine mung kaw byin nga ai kasu kabrawng manghkang hte seng nna, lai wa sai ten hta, Myen mung asuya kawn ahkyak la krum ai lam n nga ai majaw, mungkan mungdan kawn tsun dinglun ai re. Tsin-yam masha ni hpe sa du kawan na matu, Myen mung hpaji jaw salang Aung San Suu Kyi ramma ni hpe wungkat jaw ai lam galaw ai hpe, BBC shiga hta tang madun da ai. Myen mung asuya a shinggyim karum ningdum hte shara jahkrat rung kawn woi awn galaw nhtawm, manghkang byin ai Rakhine mung Mawngdaw ginra de, hpyen yen tsin-yam masha ni a malu masha, nga sak nga sa lam hte seng nna, sa du jahpan hta la na re hpe chye lu ai. Rakhine tsin-yam hkrum masha ni a manghkang hpe hparan lu na matu, UEHRD komiti ni hte shinggyim karum ningdum hpung ni bawng hpawm nna galaw sa wa na re lam chye lu ai. Ndai hkrun lam gaw nhtoi 20 ya tup rai nna, ginra asuya hte bawng ban nna galaw sa wa na re. Lai wa sai Nawumba 2 ya shani hta mung, Myen mung hpaji jaw salang Aung San Suu Kyi gaw shawng ningnan hku nna, kasu kabrawng manghkang byin ai Rakhine mung Sittwe hte Mawngdaw ginra ni de sa du kawan ai lam nga ai. Catalonia gumsam magam USA hpung ni hpe Belgium tara rung pahkam jaw ya ai shiga. Catalonia mungdaw gumsam magam hte hkringmang salang ni hpe Belgium tara rung kaw nna pahkam jaw ya ai rai tim, dai masha yawng gaw maigan mungdan pru hkawm ahkang pat da hkrum ai lam chye lu ai. Catalonia mungdaw gumsam magam Carles Puigdemont hte Catalonia asuya hkringmang salang usa marai mali hpe Spain asuya kawn EU hpung kata na mungdan ni kawn rim ahkyak la ya na matu hpyi shawn da ai majaw, Numba 5 ya shani Puigdemont hpung ni Belgium mungdan palik rung kaw sa rim hkam sai re. Spain asuya kawn Puigdemont hpung ni hpe amu manga hte shak shawn da ai hta, asuya gumlang ai amu, asuya ninghkap na matu mung shawa kahkyin ai amu hte, asuya gumhpraw hpe n jaw n ang jai lang ai amu ni hte tara chye wat da ai re hpe chye lu ai. Belgium tara rung kawn Puigdemont hpung ni hpe pahkam jaw ya ai rai tim, dai masha marai manga gaw, Belgium mungdan kaw na n mai pru hkawm na hte, shanhte a nga shara hkringdat hpe mung, tara rung de shiga jaw shangun ai lam chye lu ai. Catalonia mungdan gumsam magam, Carles Puigdemont woi awn ai asuya gaw Spain mungdan kaw nna karam pru na matu shanglawt ndau wa ai hpang, Oktoba 27 ya shani Spain asuya kawn mungdaw asuya hpe jawm kau ya ai re. Puigdemont gaw rap ra ai tara mahkrun sha n nga yang, Spain mungdan de bai wa na n re nga nna tsun da ai. Spain asuya kawn maigan mungdan de n hprawng yen mat ai Catalonia mungdaw asuya hkringmang salang marai matsat hte mungdaw asuya hpe ninghkap ai hta woi awn ai masha ni hpe rim tawn da ai majaw, ya aten Catalonia mung shawa ni kawn matut manoi shawa ninghkap n-gun madun nga ai lam chye lu ai. Saudi Arabia hkawhkam amyu langai helicopter hkrat nna si sum mat ai shiga. Saudi Arabia mungdan na hkawhkam amyu Mansour bin Muqrin gaw Yemen mungdan jarik makau kaw helicopter hkrat nna asak si sum mat ai lam AFP shiga hta tang madun da ai. Shi sawng ni tang madun da ai hta, Asi gaiwang ningtau up hkang du magam lit hpe gun hpai nga ai Princess Mansour bin Muqrin gaw shi a magam gun masha ni hte rau Aba mare de ginra kawan hkawm ai shaloi, Yemen mungdan jarik makau kaw helicopter hkrat ai majaw, asak si sum mat ai re. Shi hte rau helicopter kaw jawn lawm ai masha yawng mung si sum mat ai lam tang madun da ai. Princess Mosu gaw Prince Muqrin bin Abdulaziz a kasha rai nhtawm, Saudi Arabia hkawhkam Salman bin Abdulaziz Al Saud a kanau re. Ya jan du hkra hpa majaw helicopter hkrat ai ngu hpe tup hkrak n chye lu shi ai re. Lai wa sai palman hta sha, Yemen mungdan kaw nga ai Houthi kasu kabrawng hpung ni kawn, Saudi Arabia mungdan a mare daju, Raya muklung de missile gap bang ai lam nga ai rai tim, Saudi Arabia hpyen dap kawn gap jahkrat kau lu sai hpe chye lu ai. Laisa TV hpe yu n-gun jaw nga ai, nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.